Cyn i ni ddechrau, os nag wyt ti wedi wneud unrhyw fath o marfer corff ers sbel neu erioed, mae rhaid i ti fynd i weld y GP. Wrth i ti ddilyn cynllun Ffit Cymru yn ei gyfanrwydd, mi wyt ti'n lleihau'r tebygolrwydd o ddioddef stroke, problemau'r galon, clefyd siwgr a llawer mwy. Ond i gyflawni hyn, mae rhaid i ti wneud y gwaith caled. Os wyt ti'n cael unrhyw fath o anafiad, poen yn y chest neu'n brifo wrth i ti ddilyn y cynllun, mae yna 4 cam syml i'w dilyn. 1. Stopio yn syth. 2. Rhoi ia ar yr ardal sy'n brifo i osgoi unrhyw fath o chwyddo, cyn bag pys mas o'r rhewgell, rhoi ar yr ardal, 10 munud arno, 10 munud off, a gwneud yn siŵr bod yna ddim fath o losg ia. 3. Cywasgar ardal, naill ai gyda rhwymin, bandage neu hosan gynhaliol, support sock. Ac yn ola, rhif 4. Cod ar ardal sy'n brifo a gadi'r gwaed llifo i ffwrdd o'r ardal. Ac wrth gwrs, os oes gen ti unrhyw fath o bryderon, cer i weld y GP. Wrth i ti ddilyn y cynllun, fe fydd dy lefel ffitrwydd di yn gwella. Ond mae rhaid fod techneg yr ymarferion yn gywir. Gna'n siŵr bod ymddaliad, your posture, yn gryf ac yn gywir. A please, gwrandewch ar fy nghyfarwyddyd i naill ai yma ar ddiwrnodau ymwrthiant neu ar y podrediad. Ar ôl y 3ydd wythnos, i ychwanegu at yr her ar ddiwrnodau ymwrthiant, gei di ddefnyddio pateli dŵr mwy o seis. Wyt ti wedi clywed am y prawf siarad? Trwy gydol y cynllun, os wyt ti'n gweithio'n digon caled, dyle ti ddim gallu siarad mewn brawddegau cyfan. Os wyt ti'n gallu, dwi ti ddim yn gweithio'n digon caled. Ar ddiwrnodau rhedeg, cer lan bryniau, cer ar lwybr gwahanol, mae'n briliant ar gyfer y sgyfaint, y coesau a'r corff i gyd. Mae cynllun Ffitrwydd Ffit Cymru yn addas i bawb o bob oedran, felly does dim rheswm i beidio cymryd rhan. Mae hyd yn oed cynllun cerdded soffa i 5 km ar y wefan, felly does dim esgus. Trainers mlaen ac on i off.